Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok market almış slime yapacağız. Hadi açalım. Niye iki tane koymuşlar? Arkadaşlar yaparken kap çok fazlasını olmuş. Hadi. Arkadaşlar şimdi video devam. İlk önce böyle yazmıyordu, istediğiniz kadar dökün. Arkadaşlar yarım bardak bundan koyduk. Yarım bardak da bundan koyacağız. İlk önce bunu dökeceğim. Şimdi diğerini koyacağım. Yarım bardak bundan dökeceğim. Arkadaşlar şimdi dökeceğim, karıştıracağım. Bu biraz daha katı gibi. Biraz aksın. Olmaya başladı bile. Ne ara olmaya başladı bu? Arkadaşlar şimdi de renklendireceğim. Sarı yapacağım bunu. Arkadaşlar şimdi döküyorum. Çok değişik. Sizce simetrik değil mi? Tamam. Ekleyeceğim. Şimdi sen ekliyorum. Bu resmin rengi de çok güzel. Kamerada parlıyor mu acaba? Neyse gerçekten parlıyor. Rengi yumurtanın farklı. Arkadaşlar şimdi elimle karıştıracağım. Karıştırınca çok olmuyor çünkü. Biraz vıcık vıcık. Ama bir şey olmuyor. Ben bunun iyice kıvamını getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz demek istedim. Birazcık kıvama geldi. Kabından çıkardım. Daha kolay olsun. Çok güzel gözüküyor ama biraz daha vıcık vıcık. Yani biraz oynanıyor. Bir an şöyle yapınca çok katı ama dokununca vıcık vıcık. Baksanıza benim halime. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yaptığım slime hazır. Sıra diğer slime'a geçeceğim. Arkadaşlar hadi ilk önce bundan yapacağım. Diyorum. Bardaktan koyuyorum. Arkadaşlar şimdi bundan biraz daha dökeceğim çünkü biraz az oldu. Arkadaşlar şimdi bir daha döküyorum. Sıra diğerinde. Evet. Döküyorum. Evet. Şimdi bir kere daha.
oldu. Ne demek? Biraz karıştırayım. Ya da karıştırayım. Bu sefer karıştırmadan rengi dökeceğim. Şimdi arkadaşlar şimdi döküyorum. Rengi çok güzel. İçine git. Ve buna da yeşilsin. Biraz sessiz kalabilirsen özür dilerim. Hazır mısın? Arkadaşlar şimdi bunu çıkarıp hep diğerlerinden biraz daha koyacağım. Bitti. Ve sonra diğerini. Şimdi bu kadar yeter, bunu bitireyim. Arkadaşlar oldu ama biraz yakışır. Görüşürüz.